Posachedwapa tikupatsirani nkhani za lero pa 9 August 2024. Tamverani ndikuonera nkhani zimenezi. Bungwe la Medicine and Pharmacy Regulatory Board lachenjeza Amalawi kuti akhale tcheru ndi mankhwala achilendo omwenso ndi woopsa amene afika mdziko muno. Chenjezoli likutsatira chenjezo linanso lochokera ku bungwe la World Health Organization. Daniel Zimba ali ndi zambiri mu lipoti ili. Mkufotokoza kwawo mchikalata chomwe atulutsa Lachinayi, a Kawaye anati mankhwala osavomerezeka komanso owopsawa akudziwika ndi dzina loti oxymorphone hydrochloride mchingerezi. Malingana ndi a Kawaye, pali kuthekera kochepa konena kuti mankhwalawa afika kale mdziko muno malingana ndi kuti bungweli silinaperekepo chilolezo kapena kulandira malipoti osonyeza kuti mankhwala oterewa akulowa mdziko muno. Iwo anati ngakhale izi zili chomwechi, Amalawi akuyenera kukhala tcheru komanso kupereka lipoti ku bungweli ngati angamvere kapena kuwapeza mankhwalawa. Malingana ndi chikalatachi, oxymorphone hydrochloride ndi dzina la mankhwala odziwika bwino ndi ovomerezeka omwe amapangidwa mdziko la Finland. Pakadali pano, kampani ya ku Finland yotchedwa Aurolife Pharma LLC yomwe imapanga mankhwala ovomerezeka a oxymorphone hydrochloride yati mankhwala oopsawa sanapangidwe ndi kampaniyi. Malingana ndi a Kawaye, bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Board lili tcheru pofuna kuonetsetsa kuti mankhwala onse omwe akulowa mdziko muno ndi ovomerezeka komanso otetezeka ndi opanda chiopsezo pa moyo wa munthu. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission lati lakwanitsa kuthana ndi milandu 90 yokhudza kuchita malonda mosatsata ndondomeko. Mkulu wa bungweli a Lloyd Vincent Nkhoma wati milandu 77 inali yokhudza kuchita malonda mosayenera pomwe 13 inali yokhudza chinyengo. Ndipo anati milandu 63 inathetsedwa kamba koti inalibe umboni wokwanira. A Nkhoma akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo. Makesi amene tikunena lero ndi makesi omaliza amene tinayamba kufufuza lamulo lisanasinthe, ndiye tayeneranso kuwamaliza ndi lamulo lomwelo. Ndiye chifukwa chake ambiri mwaona apa kuti tikuwapititsa ku office ya Director of Public Prosecution akaunike mukadaulo wawo ndi kuona mmene atakapangire nawo milanduyo kumakhoti ndi ma processes ena. Komano pali ina yoti ma commissioners athana nayo, ngati nkhani ya company kugula company inzake. Tinaona ndithu ma application ya makampani angapo ifuna kugula inzake. Pamenepopo ma commissioners akanapo transaction imodzi imene kampani ya GoFresh imafuna kuti igule kampani inzake yopanga nkhuku ku Conforzi ya Grena. Imeneyo ataunikira ma commissioners aona kuti ayi, zidati zatero, ndiye kuti pamsika pokhala ngati kuti mpikisano usokonekera. Komiti ya Nyumba ya Malamulo ya Zamauthenga yayikira kumbuyo bilu yoteteza anthu ku nkhanza za pa intaneti ya cyber crimes. Wapampando wa komitiyi a Susan Dossi wati ali ndi chikhulupiriro choti bungwe la MACRA kudzera ku unduna wa zofalitsa nkhani upititsa biluyi ku Nyumba ya Malamulo posachedwapa. Sam Kalimira ali ndi zambiri kuchokera ku Mzuzu. A Dossi amayankhula izi ku Mzuzu pa msonkhano omwe anachititsa a MACRA umene cholinga chake kunali kubweretsa pamodzi magulu osiyanasiyana a anthu kukambirana zoyenera kutsatidwa kunena kuti nkhani zokhudza mauthenga zipite patsogolo. A Dossi anatsindika kunena kuti ngati biluyi ingapite ku Nyumba ya Malamulo, aphungu akayivomereza kamba kunena kuti idzathandiza kuchepetsa milandu yokhudza kuchitana chipongwe pa makina a intaneti ngati kuberana zomwe akuti zachuluka m'Malawi muno. Kubwera bilu imene akuti tikambirane ku Parliament tikamakumana kuyambira pa 26 pano, imene ifeyo tikuyidikirira ngati akomiti. Kuti idutse bill imeneyi, kunena kuti Amalawi atopa kuberedwa, tione kusintha, tione kuti zikhala motani. Lamulo ilili tikalidutsitsa ku Palamenti, zikatheka zonse, tidzaona kuti yayi, ndiye kuti anthu athu kuMalawi kuno akhala otetezeka kwambiri, makamaka kusaberedwa nkhani za ndalama. Mkulu wona za malamulo MACRA, a Thokozani Chimbe, anati bungweli lionetsetsa kunena kuti pali malamulo okhazikika amene angateteza Amalawi kunena kuti asamachitidwe chipongwe, makamaka kudzera pa makina a intaneti. So malamulo amene tikuwakonza, alipo malamulo angapo ndithudi. Tilinso ndi malamulo ena amene panopo, pakali pano, malamulo anapangidwa koma sanapangidwe, sanadutse ku Parliament, sanadutse mwina ndondomeko zina ndi zina. Koma malamulowo ndithudi takhala tikukumana ndi anthu, suti tinangopanga tokha, koma tili ndi mabungwe osiyanasiyana amene takhala tikupanga nawo. Takhalanso ndi kuyankhula ndi ma stakeholders osiyanasiyana kuti malamulo kunena mmene iwo akuwaonera. So mmene ndikunenera munzi kuti malamulowa pompano mwina tizapeza, muzakhala mukumva kuti mwina akupita ku Parliament. Achimbe anena kuti a MACRA akuyesetsa kunena kuti athandizire kuti data itsike ndi cholinga kuti Amalawi ambiri azigwiritsa ntchito makina a intaneti. Mmodzi mwa mamembala a bodi ya MACRA, Bambo Francis Damaseke, anatsindika kunena kuti bungweli liyesetsa kunena kuti Amalawi asamavutike akamapereka mauthenga, kuphatikizapo anthu okhala madera akumidzi. Pa mkumanowu, ambiri omwe anali achinyamata anadandaula za kukwera kwa mtengo wa data komanso kuvuta kwa netiweki ndi makampani a lamya zam'manja, komanso mantha pa zachinsinsi chawo akamagwiritsa ntchito lamya zam'manja. Unduna wa zofalitsa nkhani mogwirizana ndi bungwe la Public Private Partnerships Commission atsimikiza kuti alandira ndalama zokwana 70 million US dollars kuchokera ku bungwe la World Bank. Ndalamazi ndi zopititsira patsogolo ntchito za luso la makono. Izi zanenedwa ku Blantyre Lachisanu pamene mlembi wamkulu ku undunawu, a Baldwin Chiyamwaka, amakambapo pa za thandizoli. Chimwemwe Misomali ali ndi zambiri mu lipoti ili. Ntchito ya luso la makono ndi mbali imodzi yokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Mlembi ku unduna wofalitsa nkhani, a Baldwin Chiyamwaka, ati ndikofunikira kuti ntchito ya luso la makono la Digital Malawi Project lipitirire. Chomwe ndikutanthauza nchonena kuti pulogalamu imene timayembekezerayi yayambanso msanga, yachiwiriyo, pamene inayi ikutha October, inayi yatani? Yayamba kale, kutanthauza kuti tachita bwino. Inde, mwina sitinathe kuwafotokozera bwino kwambiri anthu, koma aliponso ambiri amene akudyerera zipatso za pulogalamu imeneyi. Ndipo mkulu wa ntchito ya Digital Malawi Project, a Chimwemwe Matemba, wati gawo loyamba la ntchitoli linayenda bwino kwambiri, kotero banki yayikulu pa dziko lonse la gawo lachiwiri la ntchitoyi. So project Acceleration Project ndi project imene ikupitiliza zomwe boma lakhazikitsa kudzera mu project ya Digital Malawi Foundations Project. Ndiye tikhoza kutero kuti ndikupitiliza kwa ntchito imene yagwirika kale, and boma itachiona kuti Digital Malawi Foundations Project ndithu yapita patali, yakhazikitsa ndondomeko zoti zikhoza kupanga kutipindulira ife ngati Amalawi mchitukuko chosiyanasiyana, chitukuko cha intaneti. Mwazina, pansi pa gawo latsopanoli limene lidzitchulidwa kuti Boma Lathu, anthu adzitha kupeza ziphaso zochitira bizinesi, zoyendesera galimoto komanso zolowera ndi kutulukira mdziko muno. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku kanema wa Times DTV. Tipitiriza kukupasirani nkhanizi zikatha izi. Mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network, a George Jobe, ati pakufunika kuti malamulo ang'onoang'ono owongolera komanso kuyeza mankhwala, kuphatikizapo mankhwala achikuda, ayambe kugwira ntchito msanga. Malingana ndi a Jobe, izi zikhoza kuthandiza kuteteza anthu ku mankhwala oopsa omwe amapangidwa mu njira zachikuda. Iwo amayankhulapo pa kafukufuku yemwe sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences inachita, yemwe waonetsa kuti anthu ochuluka mu Africa amadalira mankhwala achikuda pa matenda, kuphatikizapo mdziko lino la Malawi. Zambiri mu lipoti ili la Daniel Zimba. Kafukufuku yemwe sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences, KUHeS, inachita mchaka cha 2021 waonetsa kuti anthu ochuluka ku Africa amadalira mankhwala achikuda. Mu ndemanga yake pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network a George Jobe anatsindika pakufunika kwa malamulo otsogolera kapangidwe komanso kuyeza mankhwala achikuda. A Jobe anati kugwiritsa ntchito mankhwala osayezedwa kukuyika miyoyo pa chiopsezo, choncho ndikofunika kuti malamulo ang'onoang'ono omwe bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Board akupanga ayambe kugwiritsidwa ntchito mwachangu. Chimene chikufunikira ndi chokuti ma regulations kapena malamulo ang'ono aku PMRA akanakhala kuti amalizidwa msanga, azilandira zimene azidya, zimene azidalira zizikhala zoti zayezedwa pakudziwika kuti izizi zimuthandiza munthu. Malingana ndi a Jobe, malamulo oterewa akhoza kuthandiza kuthetsa mchitidwe wopanga mankhwala opanda chilolezo komanso kuperekera umboni pa matenda amene mankhwalawa angachiritse. Pakadali pano, akuluakulu ku bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Board sanayankhepobe pa nkhaniyi. Unduna owona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo walandira galimoto ziwiri kuchokera ku bungwe la Christian Aid zomwe zithandizire ntchito yothandiza amayi yotchedwa Amayi Titukuke. Ntchitoyi, yomwe ikugwiridwa ndi boma mothandizidwa ndi bungwe la UNICEF ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union, likufuna kutukula amayi kuti azitha kuziyimira paokha. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu lipoti ili. Mlembi wamkulu ku unduna owona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo a Nathan Gala anayamikira bungwe la Christian Aid kamba ka thandizoli. Ntchito yathu sili mu ofesi mokha. Ntchito yayikulu imene ifeyo timagwira ili kumidzi, kumene timayenera tizipita pafupi pafupi kuti tikaone kuti ntchito ikugwirika bwanji, komanso not kungoti tikaone kuti ntchito ikugwirika bwanji, komanso ma technical teams athu amayenera akagwire ntchitoyo kumidziko, chifukwa chokuti pali program imene tikuitcha SP Gear Amayi Atukuke, kapena titi Amayi Titukuke, imene ikupangidwa implement m'maboma ambiri ndithu, kuyambira kuno ku Central Region, ku South. Ndiye kuti ntchito imene igwirike bwino sizingatheke popanda mayendedwe. Ndiye iwo anaona kuti ndi bwino kuti atipatse magalimoto amenewa kuti azithandizira kuti anyamata ndi azimayi amene akuyang'anira kuti ntchito imene ikuyenda bwanji, komanso iwo amene akuthamangathamanga kugwira ntchitoyo ndi ma beneficiaries, zizioneka kuti zikutheka. Ndipo mkulu woona za ntchito ku bungwe la Christian Aid Adoniya Mphande ati athandiza undunawo pofuna kuchepetsa mavuto akayendedwe pogwira ntchito zawo zothandiza anthu ovutika m'mamidzi. Ndiye tinaona kuti pa zinthu zimene tinagula ngati mbali ya project imeneyi, chinthu chachikulu chimene chingathandize ku Ministry of Gender kuti atithandize kuti adzionabe kuti kodi zikuyenda bwanji zimene project ija inayika pa ground ndi kuwathandiza mayendedwe. Ndi chifukwa titawapatsa magalimoto awiriwa kuti athandize kuti azitha kuzungulira mu madera amene timapanga project, komanso madera ena ikupitirira, ngakhale focus kwambiri panopo ndiyo tiyang'ana kuti azimayi limbikitsidwa bwanji. Bungwe la Christian Aid linayamba kugwira ntchito yothandiza anthu m'mamidzi, makamaka azimayi, kuyamba chaka cha 2021 mpaka 2023, ndipo afikira anthu okwana 1.5 miliyoni mdziko muno. Kunali chimwemwe komanso chisoni ku Bingu International Convention Center pamene bungwe la Malawi Electoral Commission linalengeza zotsatira za chisankho cha adindo a chipani cha Malawi Congress, MCP. Mwazina, nduna 6, a Ken Zikhale Ng'oma, Moses Kunkuyu, Simplex Chithyola Banda, Khumbize Kandodo Chiponda komanso Titus Mvalo ndi a Jacob Hara, zagonja pamene nduna zina zinayi zapambana. Pemphero ali ndi zambiri mu lipoti ili. Pa udindo wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi, sipikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani Hara ndiwo apambana pogonjetsa anthu ena omwe amalimbana nawo pa udindowu. Pa udindo wa mlembi wamkulu wa chipanichi, nduna yoona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ndi omwe apambana pogonjetsa anthu ena 7 ndi mavoti 670, pamene watsatira nduna yoona zachuma Simplex Chithyola Banda anapeza mavoti 529. Bungwe la Malawi Electoral Commission litalengeza kuti a Chimwendo Banda apambana, iwo anauza Times kuti Kuti cholinga chawo ndikuonetsetsa kuti mchipanichi muli umodzi pakati pa membala ake ndipo ndi cholimba dziko lonse. Iwo anatsindika kuti akufuna kuti chipanichi chidzakhale ndi aphungu aku Nyumba ya Malamulo komanso makhansala ochuluka pa chisankho cha chaka chamawa. Poyankhulapo, woyankhulapo pa nkhani za ndale a Wonderful Mkhutche anatsindika kuti chisankhochi chinali chabata ndipo anafotokozapo zakufunika kosatenga ndalama ngati chida chogwiritsira ntchito pokopa anthu kuti awavotere. Ndalama zokha sikuti zimakuyenereza kuti usankhidwe pa udindo, koma zimafunikanso munthu wako, kuti kodi anthu akakuona kukuyika pa udindo, upititsa patsogolo motani chipani. Pogwirizana ndi Amkhutche, woyankhulapo pa nkhani za ndale wina a George Chaima anati nthumwi za chipanichi zaonetsa yankho pa pempho la Amalawi komanso Achakwera, amene potsekulira msonkhanowu anafotokoza zakuyipa kogwiritsa ntchito ndalama pokopa anthu kuti awavotere. Ndipo izizi ndi zimene democracy imafuna mdziko, chifukwa democracy imalimbikitsa kuti anthu akamapanga chisankho azisankha anthu motsamira pa zintchito zawo, fundo zawo zimene akhoza kukopera mtima anthu, osakhala ndalama. Msonkhanowu upitirira Loweruka pamene nthumwi za chipanichi zipitirize kuponya voti pa maudindo ena. National Initiative for Civic Education Trust yayamba maphunziro a akatswiri ojambula komanso kufalitsa mauthenga ochokera ku mbc. Maphunzirowa ayamba Lachinayi ndipo cholinga chake ndi kuthandizira ntchito yofalitsa uthenga wokhudza malamulo a chisankho komanso masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Wapampando wa bungwe la Nice Trust, a Lingalireni Mihowa, watsindika kufunika kugwiritsa ntchito zisudzo pofalitsa mauthenga ofunikira. Ona ngati kuti ndi yabwino kuti tikagwiritse ntchito njira zina zimene zingafikire anthu akuno ku Malawi, kuwathandizira kuti atenge gawo lalikulu ngati nzika zimene zingatenge gawo pa demokrasi yawo, komanso chachikulu chisankho. Ndiye ngati mutaone kuti pali zambiri zofunika kuwadziwitsa anthu, malamulo okhudzana ndi chisankho anasintha, chotero tiyenera kuyuza njira ngati amene wawa asangalatsi athu amene amapanga mapulogalamu amene ali kale ndi anthu amene amamvetsera. Ndipo a Francis Kastaila ndi komishona wa Malawi Electoral Commission, MEC. Anzathu a Nice Trust abweretsa limo pamodzi anzathu azisudzo amene kwambiri amachita zisudzo zawo pa MBC kuti tiwathandize kuwapasa ukadaulo wapaderadera kukhudzana ndi zisankho, atithandizire kutumiza mauthenga amenewo kwa Malawi wina aliyense. Cholinga chathu ngati komishoni kuti Malawi wina aliyense atenge nawo mbali pa chisankho chikubwerachi. Nchofunika kutero kuti chisankho chathu chizakhale chabwino. Izo zinali nkhani zimene zawerengedwa.